Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: prezerv diversite kiltirel Moris ki inportan pou linite nasional. Premie Minis Pravind Jugnauth inn koz lor so determinasion yer dan kad selebrasion 35 an egzistans Sant Nelson Mandela pou lakiltir afrikenn. Sef gouvernman inn azoute ki gouvernman morisien pe fer enn don vaksin anti-Covid a Rwanda ek Zimbabwe. E dan kad lansman bann aktivite Global Organization of People of Indian Origin zordi dan Kalbas, Premie Minis finn lans enn lapel a tou dimoun e a bann sef relizie ek institision konserne pou propaz ankor plis bann valer moral ek reliziez dan pei. Moris finn klase kouma pei pli ris dan Lafrik par rapor a rises par abitan dan katriem edision Africa Wealth Report 2021, enn klasman ki konsolid zimaz Moris kouma enn destinasion solid pou bann investisman. Dan sa zournal la, nou pou revinn lor sa fenomenn ki arive tou le zane la dan lesid pei, dan Pwint Desni, kot lamer sanz kouler kan ena reprodiksion koray. E deor, Larisi inn anrezistre enn nouvo rekor kontaminasion ek dese lie a Covid-19 zordi. Sant Nelson Mandela pou kiltir afrikenn ena 35 an dexistans. Evennman la finn selebre yer swar dan institision la, dan Latour Koenig, an prezans Premie Minis. Pravind Jugnauth inn koz lor so determinasion pou prezerv ris diversite kiltirel Moris, ki inportan pou linite nasional. Sef gouvernman inn osi koz lor so proksimite avek Lafrik e li finn remersie bann dirizan sa kontinan la pou zot soutien indefektib lor dosie Chagos. Pravind Jugnauth inn osi koz lor so politik solidarite anver larezion fas a pandemi Covid-19, avek enn don vaksin di gouvernman morisien a Rwanda ek Zimbabwe. Kont randi Abdel Boulaki. Fondé par Sir Anerood Jugnauth en 1986, le Centre Nelson Mandela pour la culture africaine dans la Tour Koenig finn fet so 35e anniverser dexistans merkredi, avek kom invité d'honneur Premie Minis. La selebrasion ti plase sou le tem L'Afrique en moi. Pandan so intervansion, Pravind Jugnauth finn soulign so volonte pou prezerv la tre ris diversite kiltirel de Moris. Vwala enn lot lexanp konkre kot nou pe prezerv enn sit de patrimwann e nou pe donn li osi enn deziem vokasion. Nou partaz enn listwar kominn avek plizier nasion afrikenn e, biensir, nou pou fer tou pou ki nou kontigne konsolid sa bann lien istorik e kiltirel ki nou ena la. Fode pa nou tou oubliye ki tou Morisien, nou tou bann zanfan imigre. E nou tou, nou bann anset finn sorti dan kat kwin lemond. Fode sa rises la, samem ki bizin inir nou ankor plis. Le chef du gouvernement finn osi soulign so proksimite avek Lafrik. Nou pe fer boukou pou nou rapros nou davantaz, non selman avek lepep frer di kontinan afrikin, me osi avek bann dirizan politik de enn pake de bann pei afrikin. Parski zordi, nou ankor kolonize par le Royaume-Uni. Larsipel de Chagos ankor enn teritwar ki apartenir a nou repiblik, ki malerezman inn demanbre an 1965, ilegalman inn retire de nou teritwar. E sa lalit la nou pe amene, e mo la enn lokazion pou mo salie tou mo bann ser e frer de Lafrik, tou bann gouvernman e pei de Lafrik ki pe donn nou enn koudme extraordiner, ki pe soutenir nou dan sa konba la. Enn lot anons di Premie Minis, gouvernman morisien pe adopte enn politik de solidarite anver bann pei afrikin pou mie fer fas a la Covid-19 dan larezion. La, resaman, nou finn ed bann pei frer dan le domenn saniter, nou finn ed Lesesel, nou finn ed Madagaskar. E la, aktielman, nou pe fer enn donasion de vaksin a Rwanda e a Zimbabwe. Sa demontre, kouma mo touzour dir, pa zis diskour, Pa zis sipor moral, me konkretman, seki nou kapav fer dapre nou mwayin ki nou ena, nou fer li, e se enn bel demonstrasion, ankor enn fwa, de solidarite parmi noumem. Pour remercier Premier ministre pour son engagement à promouvoir la culture africaine et créole, le ministre des Arts et du Patrimoine culturel, Avinash Teeluck, ek le président du Centre Nelson Mandela, Jean-François Chaumière, finn ofer enn souvenir à Pravind Jugnauth. Puis, le chef du gouvernement finn ofer enn lot d'équipement musical a bann zelev lekol de la Ravane de Grand Gaube, enn mwayin, selon Pravind Jugnauth, pou demontre so soutien a bann artis. Centre Nelson Mandela pou kiltir afrikenn ena enn nouvo lespas dedie a lar. Li baze dan batiman ki finn fek renove. Bann travo ki finn kout plis ki 8 milion roupi a gouvernman. Premie Minis Pravind Jugnauth inn fer inaugirasion yer swar. Tou sa bann aktivite la kadre osi avek Zourne Internasional Langaz e Kiltir Kreol. Le gouvernement finn finans la rénovation de sa latour la au Centre Nelson Mandela pour la culture africaine. Bann travo finn deza konplete, se Premie Minis ki finn prosed a so inaugirasion yer. Pravind Jugnauth finn anons enn seri aktivite laba. Enn batiman ki dat de 1850 e nou transform li an lespas lar, enn lespas kiltirel kot bann artis pou invite pou vinn expoz zot tablo, bann skilptir, bann lezot ev dar. Antouka, li pou enn plas bien, bien vivan. Du haut de so de letaz, latour pe ofer enn nouvel lespas pou bann artis. Li pe met an avan bann kiltir afrikenn e kreol. Mo bizin remersie Premie Minis. Kan li ti minis de Finans, li finn lans bann gran travo danvergir pou reabilit bann patrimwann istorik, bann patrimwann nasional. Ena Latour Koenig isi, ena Labrevwar dan Mahebourg, ena Latour de Olandie, e pa selman ki sa, ena osi le mize, lex-lopital militer. Mo pa'nn trouv enn dimoun, enn Premie Minis ki'nn fer sa oparavan, e mo remersie ou pou sa. Enn exposition de tableaux dans la tour pou demare, selon le ministre des Arts et du Patrimoine culturel, Avinash Teeluck. Bann ev realize par enn karantenn artis morisien ek etranze lor plizier tematik, notaman la rezilians afrikenn, lidantite kreol, le deplasman ou ankor langazman politik. Sa tem la, se Lafrik dan mwa. Nou invit zot exprim zot ki ete Lafrik pou zot. Ek sa expozision la, li vizitab par le gran piblik apartir de zedi ziska 15 zanvie 2022. Levennman dan Latour Koenig ti konpran osi enn demonstrasion artistik lor dibwa, anime par bann zelev de lekol sculpture de bambou. Voilà, au premier coup, lev li inpe drwat. Apre, ouver tigit tigit. Voilà. Le Premier ministre Pravind Jugnauth finn reponn pozitivman a lapel de Marie-Théa pou les so bann tras lor enn kreasion. Mo ti anvi trouv Premie Minis mem, e mo bien kontan ki mo'nn trouv li. E mo dir mwa la, lekol skilptir, li bien itil pou bann zanfan e pou bann gran personn osi. E pou mwa, skilptir, se enn gran zafer. Mo fier osi ki le Premie Minis inn trap le maye, le sizo, inn tap inpe, parski le Premie Minis se enn model. E boukou zanfan, boukou dimoun, mo kone boukou zenn, apresie li e get bien seki li fer. Alor, si seki le Premie Minis inn fer azordi, e se enn sign ki pou montre petet tou bann zenn ki enn zour zot isi, zot kapav travay maniel, e enn zour vinn le Premie Minis. La selebrasion du 35e aniverser de sa linstitision la finn pran fin par enn spektak kiltirel. Lespas lar, lespri travers lespas-tan, pa zis enn pastan, enn lar exzistan, enn lar exzistan. Nou koz aster la kou danvwa bann aktivite Global Organization of People of Indian Origin ki finn fer zordi apremidi dan Kalbas. Finn met laksan lor kontribision bien apresie bann dimoun dorizinn indienn dan tou bann pei kot diaspora prezan. Premie Minis Pravind Jugnauth inn koz lor bann valer ansestral ek rises kiltirel ki finn transmet par bann imigran ziska zordi. Sef gouvernman inn deplore ki, kontrerman a sa bann valer respe ek larmoni la, ena sertin dimoun ki azir pou sem lanarsi, kao ek dezord. Li finn lans enn lapel a tou dimoun e a bann sef relizie ek institision konserne pou propaz ankor plis bann valer moral ek relizie dan pei. E dan kad fet lalimier, Mauritius Arya Ayurved Pracharini Sabha finn organiz Deepavali Mahotsav ek Maharishi Nirvan Divas an omaz a Swami Dayanand Saraswati zordi dan Port-Louis. Premie Minis Pravind Jugnauth ti invite doner sa de selebrasion la. Moris finn klase kouma pei pli ris dan Lafrik par rapor a rises par abitan dan katriem edision Africa Wealth Report 2021. Dapre sa rapor anuel la ki finn pibliye lasemenn dernier, Moris li devan Lafrik di Sid ek lezot pei kouma Botswana ek Kenya. Enn klasman bien merite avek sekter servis finansie an plinn krwasans, sekirite, fasilite fer biznes ek fiskalite feb ki ankouraz investisman, dapre Marc-Alexandre Manin depi AfrAsia Bank. E pou chairman Mauritius Finance, sa klasman la pou konsolid zimaz Moris kouma enn destinasion propis ek solid pou bann investisman. Shezad Juman. Moris pei pli ris kontinan afrikin, selon Africa Wealth Report 2021, pibliye lasemenn dernier. Selon sa rapor kabine resers britanik New World Wealth e AfrAsia Bank Limited, Moris finn devans Lafrik di Sid, Namibi e Botswana par rapor o nivo de rises par abitan an Afrik. Ainsi, rises par abitan ti inpe plis ki 30 000 dolar a zin 2021 a Moris. Dapre sa rapor la, ritm krwasans Moris li osi inpresionan, 76 poursan okour de sa 10 dernie lane la. Malgre so ti tay, Moris ena plis ki 4400 milioner an dolar amerikin lor so teritwar, enn sif ki pou double dan bann lane ki pe vini, selon rapor la. Le fait que Maurice soit sorti de la liste grise du GAFI témoigne de la multitude de politiques et de mesures audacieuses entreprises par le pays pour se conformer aux normes internationales, à la fois en matière de lutte contre le blanchiment d'argent et le financement du terrorisme. En outre, la sécurité et le niveau de vie élevé continuent d'être les principales raisons pour lesquelles les personnes fortunées choisissent l'île Maurice comme domicile, en plus de son régime fiscal attrayant, à savoir l'absence de taxes sur les plus-values et les droits de succession. Sa rapor la vinn osi konsolid limaz Moris kouma enn destinasion sir pou linvestisman. Enn per capita bien for par abitan, li rejair bien, parski normalman, enn per capita bien for, li indik osi lezot sekter ki swiv, ki for, kom le sekter finansie, kom lasante, kom ledikasion, ki sa bann dimoun la, zot kapav ena konfians dan sa ziridiksion la, ek zot vinn etablir ek investi. Prozeksion krwasans rises pou Moris okour de 10 prosenn lane li osi solid, 80 poursan ziska 2030, seki pou plas Moris parmi enn de bann sink marse a o reveni a lakrwasans pli rapid omond lor sa period la, avek Lostrali, Nouvel Zeland, Laswis e Malt. E Labank Moris pou emet apartir demin bann nouvo biye labank 25 ek 50 roupi an polimer avek plis sekirite, kouma enn fluoresan ki vizib anba lalimier UV. E konsernan sitiasion saniter dan Moris lor Covid, finn anrezistre 101 nouvo ka pozitif san sinptom zordi. Ena osi nef pasian ki finn admet lopital ENT e lor kanpagn vaksinasion, 903 154 dimoun inn gagn premie doz vaksin e 852 595 lezot inn gagn zot deziem doz. Gran rankont mondial lor klima COP26 pe ouver sa dimans la dan Glasgow, dan Lekos. Enn randevou inportan selon bann exper, akoz irzans sitiasion deregleman klimatik, so bann lefe lor Moris e bann plan d'adaptasion. Finn koz lor la dan emision Focus yer swar lor MBC, bann intervenan inn apel a la responsabilite sitwayenn dan sa elan kolektif pou sov laplanet. E se enn fenomenn ki arive tou le lane dan lesid pei, dan Pointe d'Esny, kan bann koray reprodwir, kouler lamer sanze, e vinn roz. Sa finn pase dimans dernie, zordi tou finn revinn a la normal. Azagan Rungen, Nitou Shajia. Disab blan ek lamer tirkwaz, se peizaz kart postal ki finn fer repitasion Moris dan lemond antie. Depi dimans dernie, lagoon Pointe d'Esny dan lesid pei finn ena enn tint roz, seki finn atir boukou bann abitan larezion kouma Sangita ki finn profite pou imortaliz sa moman la. Depi lindi, lamer ti roz, Blue Bay, Pointe d'Esny, anfin, antouleka, bann lamer ki pre la, ti inpe roz, me la, aster, li pe sanze. Li pe vinn inpe roz, ble, me so kouler zoli. Pena okenn rezon pou gagn traka, sa kolorasion la, se zis akoz finn ena reprodiksion bann koray. Sak lane, rezion Pointe d'Esny vinn enn sit pou bann koray reprodir. Au milieu de la nuit, lié avec le cycle de la lune, la température de l'eau et la marée, les coraux mâles et coraux femelles, chacun lâche des ovules et un nuage de spermatozoïdes. Et les ovules et les spermatozoïdes vont se rencontrer en pleine eau pour pouvoir avoir un plancton qui va être un bébé corail qui, lui, va bouger avec les courants et ensuite se fixer pour devenir des nouveaux coraux. C'est quelque chose de très naturel. On le voit principalement du côté de Pointe d'Esny, puisque les courants ramènent le phénomène vers la côte et sur la côte ouest. Bizin kone ki sa zedi la, lagon Pointe d'Esny finn repran so kouler natirel. Rekonet, rekonpans ek selebre exselans dan tou bann sekter lindistri mondial, vwayaz ek tourism, se bann objektif World Travel Awards. Konpagni Nasional Aviasion Air Mauritius finn gagn de pri pou edision 2021 ki finn fer dan Rwayom Ini. Pou sa edision 2021 la, Air Mauritius finn disting li dan de kategori. Li finn swazir kouma premie konpagni aerienn Losean Indien pou klas ekonomi ek premie mark konpagni aerienn Losean Indien. De rekonpans ki finn salie par bann responsab Konpagni Nasional Aviasion, zot inn dedie sa bann pri la personel Air Mauritius. Air Mauritius ki pe pourswiv so lanvol depi reouvertir bann frontier. Direksion pe anvizaz ogmant bann vol ver Paris, Londres, Johannesburg, Tanna ek La Réunion apartir 1 novam prosin. Kanta bann vol lor Mumbai, tou pou depann lor asouplisman bann restriksion de vwayaz de bann otorite indienn. Anote ki Moris finn osi disting li dan lezot kategori pou sa edision 2021 World Travel Awards la, notaman kouma premie destinasion de tourism davantir de Losean Indien ek premie destinasion de maryaz de Losean Indien. E dan kad Zourne Internasional Kreol 2021, Fakilte Sians Sosial ek Imanite Liniversite Moris avek kolaborasion Creole Speaking Union ti organiz enn webinar yer, enn workshop online pou koz lor preparasion pou introdiksion langaz kreol dan parlman. Dapre profeser Arnaud Carpooran, prezidan Creole Speaking Union, ena plizier letap avan ki kapav servi langaz kreol dan parlman, parmi bizin fer tradiksion bann term teknik. Bann nouvel deor, Larisi inn anrezistre enn nouvo rekor kontaminasion ek dese lie a Covid zordi. Moskou inn ferm so bann servis non esansiel e prezidan Vladimir Poutine inn dekret enn semenn konze forse di 30 oktob o 7 novam avek lespwar ralanti sirkilasion viris la. E Lasinn, so kote, inn konfinn bann abitan enn trwaziem lavil apre aparision enn sel ka Covid-19. Bann otorite pe per bann risk kontazion a mwins ki 100 zour avan bann Zwe Olinpik iver dan Pekin. Les nou gete aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn divan leze a modere depi nor-est lor nou rezion. E ena bann niaz aktif asosie a enn zone instabilite ki pe aprose par sid-west e pou inflians letan lokal apartir demin. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou bon zordi tanto. Tanperatir minimal pou varie ant 16 ek 18 degre lor bann oter e ant 20 e 23 degre lor litoral. Letan pou bon demin gramatin, me apre pou ena bann niaz ek bann avers ek loraz. Kapav ena brouyar lor bann oter. Tanperatir maksimal pou varie ant 23 e 25 degre lor plato santral e ant 27 e 29 degre lor litoral. Divan pou soufle depi nor-est de 15 kilomet a 25 kilomet er e pou soufle depi lenor demin. Lamer pou move an deor resif avek laoul depi sid-west de 2 met oter e pou vinn pli for pandan bann avers orazez. Bann sorti an otmer dekonseye pandan bann avers orazez. Lamare pou ot demin a 10 er 47 e 19 er 39, li pou ba demin a 0 er 19 ek 16 er 27, e demin soley pou leve a 5 er 29 e li pou al kouse a 18 er 18. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.